nagbabayong nga nabayo ang iya siki. Nangangawil nakakawil himpanti ubra hadaga. Bata ininom himayo ubi. Santa anangyaw nilakita naman mga notisya hagawas. Mga bayot hindi detayan kung makamatudan nga magpusay hira. Ilalabog hapuro nga puro mga lalaki an aadto. Samtang parte naman ha notisya COVID-19, ginaaghat ang kadaman nga uminom lahin medisina basta ayaw lahan tobli. Amo ini ang mga notisya nga nahikay ng dos por Gs, maghulat potrohin masunod nga mga notisya kinala.